รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการส่องบ้านทูตหรือชื่อในภาษาอังกฤษนะคะว่า A Moment with Ambassador รายการนี้ก็จะเชิญคุณผู้ชมร่วมเดินทางกันไปด้วยค่ะไปเข้าไปในทำเนียบเอกอัครราชทูตด้วยกันนะคะแล้วก็ไปรู้จักท่านทูตของประเทศต่างๆกัน15ชาติด้วยกันนะคะและประเทศที่เรากำลังพูดถึงและมาเยี่ยมเยือนและยืนอยู่ในขณะนี้คือประเทศที่ว่ากันว่าเป็นแดนอาทิตย์อุทัยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามได้รับความนิยมดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยค่ะโดยเฉพาะคนไทยนะคะมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่มากมายทีเดียวนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในการควบคู่ไปกับการพัฒนาแล้วก็ประวัติศาสตร์ของประเทศเนี่ยนะคะยังมีการพัฒนาทางสังคมเทคโนโลยีแล้วก็ผสมผสานกันนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่กำลังจะพูดกันอยู่นี้คือสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยโดยมีพนักท่านมิสเตอร์ชิโร่ซาโดชิมะนะคะท่านเป็นเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะเดี๋ยวไปพบกันนะคะคุณผู้ชมคะเราพบกันทุกท่านเชิญค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to my place. ขอบคุณ Welcome to ค่ะ my place. As always beautiful as always Thank you very much. Thank you very much. ค่ะคุณผู้ชมคะขอแนะนำคุณผู้ชมให้รู้จักกับท่านเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะพนักท่านชิโร่ชโดชิมะนะคะท่านก็กรุณาเปิดบ้านให้เราได้เข้ามาในทำเนียบของท่านนะคะได้มารู้จักในสิ่งบางอย่างที่จะได้เห็นกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของภาพคุณผู้ชมค่ะแต่ยังไม่บอกโยมติดตามกันไปเองนะคะ You're not going to tell them what I'm going to see here by your hands so we're going to show them Sure, right? sure. Okay, my paintings. Yeah, Okay, alright. Let me introduce ท่าน them. ทูตเปิดเผยมาซะละบอกภาพวาดเอาละค่ะตามกันมาเลยค่ะ Your Excellency Yes. I normally know that people know diplomats artists painter they have different what you call taking up but why are you putting in yourself as an ambassador as a diplomat also what you call artist painting artist I don't also? think I'm an artist, but we How did can you put separate it? Well, no, it's not. You cannot separate them all. You know, it's like you enjoy your diplomatic life, and simultaneously you enjoy the scenery you come across in the country of your posting. And I just would like to, paint them down for my memories. And so you just simply cannot separate them. แต่เรียนถามท่านทูตนะคะว่าผู้คนเนี่ยต่างอาชีพเนี่ยมักจะมีสิ่งที่ชอบทำหรือเป็นอาชีพของตัวเองแต่ละอย่างแต่ละคนนะแต่การที่เป็นท่านทูตเป็นนักการทูตด้วยเป็นนักวาดภาพก็เรียกว่าเป็นศิลปินว่างั้นนะคะในการวาดภาพในทำไมมาอยู่ในตัวคนเดียวกันนั่นทูตบอกมันไปหนีไปไม่พ้นแล้วค่ะเพราะว่าท่านใช้เวลาว่างหรือในวันที่ต้องการที่เป็นตัวของตัวเองนั้นในการที่มาการวาดรูปอะไรของท่านเองเป็นความชอบส่วนตัวและใครก็ตามที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมเยือนทำเนียบเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเดินก้าวเข้ามาก้าวแรกมองไปทางซ้ายมือท่านเห็นภาพที่ประทับใจอยู่ภาพหนึ่งเป็นภาพที่ท่านทูตได้ให้ดูวันที่นี้ปรากฏว่า1 เดือนหลังจากการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะ1 เดือนหลังจากนั้นท่านทูตมีความรู้สึกว่าท่านควรจะทำอะไรบางอย่างให้กับพระองค์ท่านนะคะและภาพที่ท่านทูตเลือกมาจากไฟล์ของต่างๆของสำนักพระราชวังเป็นภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่สอดแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับพระเจ้าอยู่หัวจะเห็นว่านักเรียนตั้งหน้าตั้งตาฟังในสิ่งที่พระองค์ท่านพูดและท่านก็ได้อธิบายถึงการในการสอนในครั้งนั้นนะคะก็เป็นภาพประทับใจที่ท่านทูตเลือกไว้ละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
Wow all Okay, this here are my colorful paintings. painting Well, thank you very much. Yes และนี่ก็คือผลงานของท่านเอกอัครราชทูตชิโร่นะคะ ท่านบอกว่าท่านห่างหายจากการวาดภาพเนี่ยมานานมา 5-6 ปี แต่พอไปเริ่มไปอยู่ที่ประเทศบังกลาเทศเกิดอารมณ์ยังไงไม่ทราบท่านบอกมันเห็นภาพของสีสันของเสื้อผ้าของชีวิตผู้คนแล้วมันอยากที่จะวาดภาพ แต่ภาพหนึ่งที่เป็นภาพเริ่มต้นเพราะท่านไม่เคยเป็นวาดด้วยสีน้ำมันมาก่อนนะคะแต่ท่านจะวาดบนใช้สีอะคริลิกเนี่ยเป็นภาพแรกคือภาพนี้ค่ะ แล้วก็เป็นภาพของสตรีผู้หนึ่งท่านทุกก็บอกเนี่ยนี่ค่ะก็เป็นภาพแรกที่ท่านเริ่มใช้สีอะคริลิก so for you so kindly open your residence for us to come and see something which is so my impressive pleasure. here and Thank you, also thank you. the very tasty food You're always welcome. we haven't tried one thing we're going to try some tea right Okay. you're going to give us yes, some tea sure, right sure. all right so let's go and test the tea Okay. กันนะคะไปดูว่าเขาจะมีการปรุงยังไงขนมหวานๆอะไรเห็นบอกสัญญาว่าจะมีขนมหวานให้เนี่ยเราไปดูกันมีจริงเปล่าทำมาค่ะ Juice, so today how to make this Japanese traditional tea. คุณผู้ชมคะก็มาถึงช่วงที่คุณเป็นคุณเชฟนี่ใครอยากจะว่าใช่ไหมคะ จะทำน้ำชาเรียกว่าเป็นการเตรียมการชงชานะคะคงไม่ถึงกับพิธีการนัก แต่ว่าก็จะได้เห็นถึงอย่างน้อยก็ได้เห็นขั้นตอนแหละคุณผู้ชมค่ะว่าท่านทูตกรุณาจะทำให้เราให้น้องทำให้เราดูนะคะเชฟคะใช้หม้อเหล็กทีเดียวแหละคุณผู้ชมค่ะนั่นถือว่าเพื่อดีกับสุขภาพ เริ่มต้นในการล้างก่อน ล้างแบมบูล้างถ้วยเราเททิ้งไปนะคะแล้วก็ชาเนี่ยค่ะเราไม่ได้ใช้ชาลีฟส์นะคะเป็นมัทฉะเป็นชาผงชาป่นนะคะคุณผู้ชมคะเราจะเห็นว่าเชฟเนี่ยคนหลายครั้งมากนะครับท่านทูตบอกว่าจะออกมาต้องการให้มีบับเบิ้ลมันจะต้องมีฟองเยอะๆทานแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกนุ่มมันจะเป็นรสชาติของนุ่มขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันแล้วก็มาถึงช่วงเวลานี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะน้ำชาที่เมื่อกี้คุณเชฟทำให้ดูนี่มาถึงแล้วนะคะชามัทฉะชี Yeah, matcha tea, yes. Thank you. ขอบคุณค่ะท่านทูตได้กรุณาเตรียมขนมซึ่งเป็นขนมที่เป็นดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่นมาให้ได้ลองกันนะคะเพราะว่าท่านทูตบอกว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงของฤดูใบไม้ผลิฉะนั้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขามีความเชื่อกันของชาวญี่ปุ่นนะคะว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยจะกลับมาบ้านเพราะว่าวันเวลาเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2 ส่วนและแต่ละส่วนก็เท่ากันนะคะเพราะในเวลากลางวันเนี่ยเขาก็จะมีขนมที่ว่าไรซ์เค้กก็ทำจากข้าวนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ชอบจะเห็นว่าความน่ารักเนี่ยคือแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีวิธีการแตกต่างกันนะคะจะเป็นกลมบ้างอะไรบ้างก็จริงแต่นี่คือใบเชอร์รี่นะคะมันก็ทำสีชมพูเหมือนกับว่าลูกเชอร์รี่เนี่ยถูกห่อหุ้มไปด้วยใบไปด้วยอะไรของมันเนี่ยน่ารักกันรับประทานน่ารักทีเดียวกันnice matcha tea matcha tea จริงๆท่านทูตว่านะครับคุณผู้ชมคะมันจะเห็นว่าการที่ตีมากๆฟองยังอยู่เลยแล้วมันทำให้ซอฟต์มันนุ่มในการดื่ม You can find this ohagi อ๋อฮากิ at this time of the year because the equinoctial week is coming closer. And when you go to 7-Eleven, for example, all over Japan, they sell this, say traditional ohagi. คุณผู้ชมคะขณะนี้เทศกาลหรือฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นกำลังจะเคลื่อนเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปญี่ปุ่นในช่วงนี้ก็ได้สัมผัสรสชาติแล้วก็ได้ชิมโอฮากินี้แหละค่ะเพราะว่าทุกที่ไม่ว่าทั้งตัวเซเว่นนี่และทุกที่หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าท่านทูตนี้ไม่ใช่จะเป็นนักการทูตญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะท่านยังมีอะไรมากมายเป็นคุณลักษณะของท่านอีกมากมายให้เราได้ชมติดตามกันมาค่ะ
คุณผู้ชมคะก็มาถึงช่วงสำคัญทีเดียวนะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงที่เราจะต้องมาพูดคุยกับท่านทูตนะคะในรายการสองบ้านทูตหรือ A Moment with Ambassador ช่วงสำคัญนี้ก็คือเราจะได้รู้จักกันแหละค่ะว่าความสัมพันธ์ของประเทศของเราเป็นอย่างไร แล้วก็จะได้ยินถึงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ Your Excellency สวัสดีค่ะ Sadikap, Sadikap. Well, How are you? first I would love to hear that Japan and Thailand will be so long time friend. Yes. So what kind of a diplomatic relation we've been having? Well, I think the relationship between the two countries is so good. You cannot describe with words, it's the best ever. And particularly I would like to stress that the people-to-people exchange is right from the top of the government and all the way to citizens. They are going, coming, to Exactly. both countries. Exactly. And last year was 130th year of anniversary of establishing diplomatic relations. Yes, sir. And last year marked the highest record numbers of visitors from Thailand to Japan and also from Japan to Thailand. And Japanese came 1.54 million altogether last year. Huge. And Thai people went Even 1 more. million, yes, 1 million people went over. So the size of the population is 2 to 1. So, you are going more often than the Japanese coming over here. And but one thing that I would like to stress is about the Japanese people's sort of feeding, and one quasi-governmental organization which is called JNTO, which has got the JETRO. rep office here, no, JETRO, JNTO. JATO. JNTO, yes. Okay. And they have a rep office, and they're in charge of, from Japanese perspective, incoming and outgoing tourism. Okay. And they have asked those visitors from Japan, after finishing their tour here, what was the best yield? Food, scenery, spa, golfing, or all these things. And the majority of people, large majority of people answered. Can you guess? Food. No, the people. The people. So they like Thai people. And so I think, the two countries are like sort of brothers. So I would like to describe the relationship is like a brothers. So Very overwhelming to hear this, Your Excellency. But Japan in return, the Thai people do love so much to visit. They like the food, they like the people, or as well, they did some shopping and that kind of thing. So if one to go to Japan, because it's a huge country, you cannot go for a little bit. But can you give us some little bit of ones who haven't been to Japan it's a must visit place. well, okay. Many people would think Tokyo, Japan, Osaka, Ichen, Fuji. and Mount Fuji, so scenic beauty. But I would personally rather recommend Kanazawa. Kanazawa? Yes, an old city to the north of Kyoto, which sort of faces the Sea of Japan. And during the wartime, the Americans didn't bomb 3 cities to preserve the tradition and traditional structures. Okay. They did all of bombing all over Japan because of wartime, but they didn't bomb Kyoto, Nara, Nara. then Kanazawa. Kanazawa. And the city has got sort of lots of tradition, traditional activities, and also culture preserved, and many temples as well, like in Kyoto and Nara. And the food is so perfect, sweets and other foods. So I strongly believe that the Thai people love
eating. Japanese food. Eating. So Yes. Kanazawa is, I think it's a must place to visit. And particularly, say, maybe you like sweets. And one, say, there are two districts where they preserve the old structure of old houses, and they have turned them into commercial facilities so that people can visit, buy things, eating, and they call it sort of the tea shops. But I don't know why do they call it tea shops. But so there are not only tea shops, but all other shops are there, and one of them is sweet, specialized in chocolate. Chocolate. And they chocolate. made it in a very traditional sort of lovely. craftsmanship way, and so I rather would like to strongly recommend Thai people visit Kanazawa. I believe that there are already many Already of them some are people visiting, but sort of say you said that Yeah, it's a once in lifetime, only once, say if you were to visit only one time, then I would rather recommend Kanazawa because I'm going to put it in the list. okay. Okay. You already said that both of our countries like brothers to each other. Or sisters. you may call Brothers, it. sisters to each other. So there's a lot of projects that are being given. Actually, I should use the word given or donated. Or many type of projects. Can you name some of them that we've been so closely doing it? Okay, so it's not a donation because now our philosophy was, say, to rather give fishing rod, not the fish. Okay, and Thai government has, or Thai people have absorbed those, say, technologies and know-hows. So one good example is perhaps the airport, Suvarnabhumi. Suvarnabhumi? I think it was financed by Japanese concession loans, and also I don't remember each names, but many bridges over the Chao Phraya were also say a project together done by your government and our government, and also there's one overpass on Vitayu and Lamasi. There's a fire on the overpass the other day, but it's been fixed already. It's a friendship overpass. Oh no, it's a Saton, I think. It's Saton Road. Yes. What do you- Silong? Okay. what do you call that? Aizong, okay. Silong and Lamasi. There's an overpass. Oh, yes. Overpass, and which is called the Friendship Overpass. Friendship. And that was a donation donated by our government. But the main purpose of the donation was to transfer the technology to Exactly. build overpass. In those days, there weren't. I think there was not any overpass then, but. Some of your construction companies work together with ours, and then they also learn, so how to do it. So now you are building, many of them all over the country, and that was something that we can talk about. So any other corporations, sir? Any project? Can I talk about something that we are now doing Yes, please. these days? Yes, sir. Because the government has this established sort of say a very clear target to say further industrialize Thailand yourself, 4.0? 4.0. And you have identified 10 sectors, robotics, EVs, and all these things. And last year, at the time of this anniversary, 130th anniversary, Minister Seko led a huge delegation, 600 businessmen from Japan, and they had a tour to EC area. And after that, some prominent companies have already decided to start investing. Constructing their production lines. And a typical example is this company called FOM, F-O-M-M, which is EV, electric vehicle company, and who is some sort of, say, offspring of Toyota Engineering.
And this gentleman is now independent, and he is going to establish his first production line, not in Japan, but in Thailand. Oh yes And he picked up this EEC area for the construction. So the construction has already been started, and EV is one of them, and also many advanced material companies like Toray, say Vietnam and Crade, and all these people are coming over. And among them, also a very special company, which has got a very unique technologies, fibers, which have filed for permission. And of course, it is now sort of thought over for the government. So we are waiting to see that to have an approval. But it is also one of the most major advanced technology for fibers. And they are also there are only two companies in the world which can produce this kind of new material. One is in the United States and the other one is in Japan. But this Japanese company decided to establish their first production line ever in Thailand, not in Japan, to remain competitive in the market. Oh, nice. So this is also a very good example of Japan-Thai collaboration, to deal with this in the new set of industrialization. So we are now also inviting many data companies to come over, because for future production, this IT things are quite important. Right. So, yes. So today we have invited NTT and Hitachi, so they are thinking very seriously to make a sort of larger scale investment in those IT facilities. And so we are now sort of promoting them, and it would match this. Those services would match for the future production of those, advanced merchandise. So that's where we are, and this embassy has picked up biotechnology as well, and because among 10, we cannot cover them all. Of course. So we are going to concentrate EV, half of it, biotechnology, new materials, and some services like data or logistics. And one thing is, about the service. Now, one of the most major Japanese logistics companies are thinking very seriously to move over a part of their operations center to this country from Singapore. And, Great news! Because yes, this is Singapore is too small. So now you've got a very large space. So Japan company, this logistics companies, would like to come over, sort of thinking very seriously. So then, they would like to enjoy the space you have here. And so these are things that we are enjoying, very much, and we are working very hard for that end. Thank you very much. It's been such an encouraging talk and very interesting. Thank you so much. Sure, ขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนั้นแน่นแฟ้นกันมากมายถึง130 กว่าปีทีเดียวนะคะมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกันมองไปทางไหนก็มองไปในลักษณะคล้ายๆกันมีการพัฒนาการที่เป็นขีดความสามารถที่สูงสุดของประเทศญี่ปุ่นเราได้ยินได้ฟังจากท่านทูตถึงโครงการใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมมากแล้วก็เป็นความหวังเป็นความฝันของประเทศไทยที่จะมีเพื่อนแล้วก็มีพี่ชายอย่างญี่ปุ่นนะคะที่จะมาช่วยเหลือเราเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืนยาวนานกับประเทศไทยทีเดียวละค่ะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามค่ะบ้านที่สวยงามแห่งนี้บ้านที่เต็มไปด้วยมิตรภาพแห่งนี้เราต้องลาจากกันไปแล้วนะคะเราทั้งสอง we both would say goodbye to the audience ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วลาไปก่อนนะคะどうもありがとうございました。さようなら。ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ